Oleh hadap Rasulullah SAW ketika diduga dengan dugaan ketika dilempar pergi hijrah pergi Taif dan tubuh badannya berlumuran darah, tersungkur berkali-kali, mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan aduan menunjukkan kelemahan diri sendiri, dan dia tidak sedikit pun mempunyai buruk sangka atau negatif sikap kepada Allah atas apa yang berlaku kepadanya, walaupun beliau seorang nabi dan rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya, Allah, aku mengadu kepada engkau kelemahan diriku dan kekurangan usaha dan upaya aku. Kepada siapa engkau nak serahkan aku tak peduli. Yang penting kau tak murka pada aku. Kalau engkau tak marah pada aku, tak murka pada aku tak peduli. Orang nak lempar, nak maki, kami tidak mengutusmu wahai Rasulullah Muhammad wakila, sebagai penanggung jawab akan nasib mereka. Ayat ini ingin memberitahukan untuk meringankan beban Rasulullah. Wahai Rasulullah Muhammad, janganlah engkau terbebani atas perbuatan kaum kamu yang tidak mau beriman kepada kamu. Jangan risau, jangan terbebani, jangan merasa berat. Engkau tidak diutus untuk menanggung apa yang mereka perbuat. Engkau punya tugasan menyampaikan sahaja. Sikap mereka beriman atau tidak, itu kerja aku, yakni Allah Subhanahu wa taala. Jadi engkau jangan terbebani dengan apa yang mereka sikapi kepada, dengan memaki engkau tidak beriman kepada engkau. Jangan terbebani. Fala'allaka bakhun nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi as-safa. Adakah engkau wahai Rasulullah Muhammad akan membinasakan dirimu sendiri ketika mereka tidak beriman kepada engkau? Yakni Nabi ini risau, kenapa umatnya tak mau beriman? Sebab dalam tugas seorang nabi ini yang sangat mengasihi kepada umatnya, risau kalau tidak beriman akan menjadi hujah yang membawa hukuman yang berat kepada mereka di neraka. Yang Nabi fikirkan tentang nasib mereka di neraka yang begitu dahsyat. Kasihan Nabi, kenapa kamu tak mau beriman? Sikap kamu tidak beriman itu membawa hukuman yang berat untuk kamu. Itu yang difikirkan oleh Nabi. Makanya diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ma arsalnaka alaihim wakila, saya atau kami tidak mengutusmu wahai Rasulullah Muhammad untuk menanggung beban mereka. Tugasmu menyampaikan, dan itu bahagian daripada hiburan untuk meringankan beban Rasulullah dan atas apa yang dirasa oleh beliau terhadap umatnya. Dan juga ayat ini memberitahukan betapa dalamnya kasih sayang Rasulullah terhadap umatnya, sehingga tidak mahu di antara mereka masuk dalam neraka. Ada satu orang itu kan, dia rajin exercise. Dia bukan Islam lah. Kemudian dia jaga kesehatan tubuh badannya, makannya dijaga, minumnya dijaga, tak merokok. Las-las lagi kena penyakit jantung. Dia mengatakan kepada, yalah, to God, saya tak boleh percaya dengan Tuhan ini, dia kata macam itu. Saya jaga, makan, minum, ubat, exercise semua, merokok pun tidak, khamar pun tidak, dia kata. Dia tak minum khamar pun, tapi kena penyakit juga. Bila diukur sesuatu dengan pengetahuannya, maka dia akan salahkan Tuhan. Tapi bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang berkeyakinan Allah lebih tahu apa yang terbaik baginya, maka apapun yang berlaku kepadanya, Rabbukum a'lamu bikum, Tuhan kamu lebih mengetahui berbandingkan kamu. In yasha yarhamkum wa in yasha yu'adzibkum. Bila dia berkehendak, dia boleh merahmati kamu. Bila dia berkehendak, dia pun boleh mengazab kamu. Tiada siapa yang boleh kontrol Allah pada tindakan dan perbuatannya. Dan ini bahagian daripada mutlaknya kuasa Allah tanpa dipersoal. Siapa yang akan soal Allah Subhanahu wa taala?
Yang akan menyoal Allah mestilah dia lebih tinggi daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang lebih tinggi dari Allah Subhanahu wa taala? Dari segi kuasa dia paling berkuasa, dari segi ilmu dia paling luas, dari segi belas kasihan dia yang paling belas kasihan, dari segi ihsan dia yang maha memberi ihsan, daripada segi maha lembut dia yang memberi kelembutan kepada semua makhluknya, daripada segala apa keindahan hanya dia yang memiliki keindahan yang mutlak. Lalu siapa yang akan menyoal Allah Subhanahu wa taala pada perbuatannya? La yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Tidak disoal Allah atas apa perbuatannya, tapi manusia disoal. Oleh sebab itu jangan sampai dalam hati ini ada terlintas, kenapa ya Allah? Kenapa engkau duga aku? Apa kurangnya aku punya ibadah kepada engkau? Doa selamat sudah, sholat hajat sudah, hadir majelis sudah, doa pun sudah, munajat pun sudah, sedekah pun sudah, qiyamul lail pun sudah, menangis pun sudah, haji pun sudah, umrah pun sudah, ziarah Nabi pun sudah. Tunggu dulu. Anda berbicara dengan siapa? Paham tuh? Kita saja kalau pergi dokter saja, check up apa sih? Kata dokter ini ada 3 blok ini. Dokter bagi tahu ini kena bypass. Semoga Allah lindungi kita daripada penyakit itu semua ya Rabbal Alamin. Bolehkah kita question to dokter? Kenapa engkau nak bypass aku punya dada? Ini kan tubuh badan aku. Ini dokter ketika bagi tahu seperti itu ikan terbaik atau tidak buat kamu yang sakit ini kan. Itu baru antara manusia. Ini Allah. Apa kurangnya kesempurnaan sifat yang ada pada Allah Subhanahu wa taala? Yang kurang adalah manusia terhijab daripada mengenali Allah. Oleh sebab itu banyak komplain. Oleh sebab itu buruk sangka pada Allah. Oleh sebab itu macam-macam tuhmahan dan ada dalam hati ini, rasa tidak puas hati dengan apa yang berlaku kepadanya daripada ketentuan qada dan qadarnya Allah. Oleh sebab itu ada seorang ulama dia mengatakan dalam doanya, ya Rabb mahma tu'adzibna fala tu'adzibna bidzullil hijab. Ya Allah, walaupun kau nak hukum aku, janganlah engkau hukum aku dengan hijab. Jangan sampai aku tak kenal kepada engkau. Nak dihukum dengan yang lain tak kisah tak apa, yang penting aku nak kenal kepada engkau. Oleh hadap Rasulullah SAW ketika diduga dengan dugaan itu apa namanya, ketika dilempar pergi hijrah pergi Taif dan tubuh badannya berlumuran darah tersungkur berkali-kali, mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan aduan menunjukkan kelemahan diri sendiri, dan dia tidak sedikit pun mempunyai buruk sangka atau negatif sikap kepada Allah atas apa yang berlaku kepadanya, walaupun beliau seorang nabi dan rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya, Allah, aku mengadu kepada engkau kelemahan diriku dan kekurangan usaha dan upaya aku. Kepada siapa engkau nak serahkan aku tak peduli. Yang penting kau tak murka pada aku. Dilempar, diusir, dihalau, yang penting kau tak murka. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Kalau engkau tak marah pada aku, tak murka pada aku tak peduli. Orang nak lempar, nak maki. Fahim dong? Hada sikap kepada Allah Subhanahu wa taala. In yasha yarhamkum wa in yasha yu'adzibkum ma arsalnaka alaihim wakila. Kami tidak mengutusmu wahai Rasulullah Muhammad wakila, sebagai penanggung jawab akan nasib mereka. Ayat ini ingin memberitahukan untuk meringankan beban Rasulullah. Wahai Rasulullah Muhammad, janganlah engkau terbebani atas perbuatan kaum kamu yang tidak mau beriman kepada kamu. Jangan risau, jangan terbebani, jangan merasa berat. Engkau tidak diutus untuk menanggung apa yang mereka perbuat. Engkau punya tugasan menyampaikan sahaja. Sikap mereka beriman atau tidak, itu kerja aku, yakni Allah Subhanahu wa taala.
Jadi engkau jangan terbebani dengan apa yang mereka sikapi kepada, dengan memaki engkau tidak beriman kepada engkau, jangan terbebani. Fala'allaka bakhun nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi as-safa. Adakah engkau wahai Rasulullah Muhammad akan membinasakan dirimu sendiri ketika mereka tidak beriman kepada engkau? Yani Nabi ini risau, kenapa umatnya tak mau beriman? Sebab dalam tugas seorang nabi ini yang sangat mengasihi kepada umatnya, risau kalau tidak beriman akan menjadi hujjah yang membawa hukuman yang berat kepada mereka di neraka. Yang Nabi fikirkan tentang nasib mereka di neraka yang begitu dahsyat. Kasihan Nabi, kenapa kamu tak mau beriman? Sikap kamu tidak beriman itu membawa hukuman yang berat untuk kamu. Itu yang difikirkan oleh Nabi. Makanya diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma arsalnaka 'alaihim wakila." Saya atau kami tidak mengutusmu wahai Rasulullah Muhammad untuk menanggung beban mereka. Tugasmu menyampaikan. Dan itu bahagian daripada hiburan untuk meringankan beban Rasulullah dan atas apa yang dirasa oleh beliau terhadap umatnya. Dan juga ayat ini memberitahukan betapa dalamnya kasih sayang Rasulullah terhadap umatnya sehingga tidak mahu di antara mereka masuk dalam neraka. Nah, wa rabbuka alamu biman fis samawati wal ard. Dan Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad Maha mengetahui apa yang ada di langit dan juga di bumi. Tadi dikatakan wa rabbukum alamu bikum, rabbukum alamu bikum, Tuhan kamu lebih mengetahui apa yang terbaik untuk kamu. Tapi pengetahuan Allah bukan hanya untuk manusia saja. Allah mengetahui segala-galanya yang ada di bumi, termasuk yang ada di langit, termasuk yang ada di alam semesta. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Biman fis samawati, yang ada di langit, malaikat Baitul Ma'mur, kegiatannya malaikat hari-hari, perintah yang dijalankan oleh malaikat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang menjaga arsy-Nya Allah taala, yang sedang bertawaf di Baitul Ma'mur, masih menunggu giliran untuk tawaf. Siapa yang ada di langit pertama, siapa yang ada di langit kedua, siapa di langit yang ketiga, siapa di antara mereka yang diarahkan untuk turun ke bumi untuk menjaga manusia, ada diturunkan oleh Allah untuk menghadiri majlis-majlis zikir. Seperti Nabi bersabda, inna lillahi malaikatan sayyarina fil ard. Ada di antara malaikat yang dicipta oleh Allah berkeliling di atas muka bumi, yabhatsuna an hilakiz dzikri, mencari halaqah-halaqah zikir. Kalau salah seorang daripada mereka nampak, panggil yang lain, halummu ila bughyatikum, jom kita pergi kepada tujuan yang kita turun. Yakni subhanallah, turun dari langit khusus malaikat itu turun mencari majlis ilmu dan majlis zikir. Lah manusia ini kan lebih utama untuk hadir majelis ilmu, majelis zikir. Dari langit saja turun. Takkan daripada dekat-dekat tak turun. Habib jauh Habib daripada Shah Alam. Langit lebih jauh daripada Shah Alam. Nah, diukur dengan seremban pun juga mana boleh diukur. Sampai sekarang belum ada ukuran berapa jarak antara langit dengan bumi. Dari mana matahari adalah, tapi langit belum ada kayu ukur yang boleh mengukur berapa jarak antara bumi dengan langit. Itu malaikat turun hanya cari majelis-majelis ilmu dan majelis zikir. Ya, kita tak nampak, tapi keyakinan kita karena yang memberitahukan itu adalah Rasulullah, mereka hadir. Bukan di sini saja, tapi di mana-mana tempat yang ada majelis ilmu dan majelis zikir. Adapun majelis-majelis yang kondem sana, kondem sini, jatuhkan sana, jatuhkan sini, gosip sana, gosip sini, malaikat tak turun, syaitan turun ke situ. Dan tak perlu turun daripada langit, syaitan memang ada tengah-tengah mereka pun. Perbezaan antara dua majelis, yang satu malaikat cari, yang satu syaitan cari. Mudah-mudahan kita sentiasa berada dalam majelis yang disenangi oleh para malaikat. Ya Rabbal Alamin.
Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW, malaikat yang turun ini kepada majelis zikir bila selesai itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis dinyatakan demikian. Katanya ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang kamu lakukan yang beritahu hadir di tempat hamba-hambamu? Kata, apa mereka kerjakan? Katanya, mereka berzikir menyebut namamu ya Allah. Katanya, apa yang mereka minta? Ya Allah, engkau maha mengetahui apa mereka minta. Mereka meminta syurga. Kata Allah Subhanahu wa taala, adakah mereka pernah nampak syurga sehingga mereka minta? Katanya, tidak ya Allah, mereka tidak pernah nampak syurga. Kata Allah, kalau mereka nampak syurga macam mana? Katanya, mereka akan semakin banyak beramal untuk dapatkan syurga. Lalu ditanya balik oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu kalau begitu mereka itu sedang berlindung kepada aku daripada apa? Ya Allah, engkau maha mengetahui mereka berlindung kepada engkau daripada api neraka. Katanya, adakah mereka pernah nampak neraka? Katanya, tidak pernah nampak neraka wahai Allah. Lalu kalau mereka nampak neraka macam mana? Katanya, mereka akan makin takut dan lari daripada api neraka dan berlindung kepada engkau daripada api neraka. Tengok dialog Allah dengan malaikat. Allah tak tahu ke apa yang kita buat ini? Tahu. Lalu soal pada malaikat untuk apa? Supaya kita tahu dialog tu. Kalau hanya bergantung dengan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala tidak tersampaikan melalui hadis, macam mana kita akan tahu kemuliaan majlis seperti ini? Itu disoal tu oleh Allah untuk bagi tahu kepada kita. Ushidukum ya malaikati anni qad ghafartu lahum. Katanya, saksikan wahai malaikat aku ampunkan dosa-dosa mereka. Dan aku beri apa mereka minta, dan aku lindungi apa mereka berlindung kepada aku daripada api neraka. Kata malaikat, ya Allah, ada hambamu si fulan tuh hadir, tapi bukan tujuan tuh hadir majelis ilmu. Kok nampak orang-orang ramai ke? Ada apa tuh ya? So dia masuklah situ. Tak ada nawaitu hadir. Nampak orang ramai pun hadir juga di situ. Yang seperti ini dia orang berdosa ya Allah. Adakah juga engkau ampunkan? Hadirnya bukan dengan niat. Dia pun adalah orang-orang berdosa. Adakah engkau ampunkan juga? Katanya, walahu qad ghafartu humul qaumul ladzi la yashqa bihim jalisuhum. Dia pun aku ampunkan. Dia duduk dengan orang-orang dapat ampun, maka dia pun dapat ampun. Hujan kalau turun itu tak pilih kasih, turun kepada semua. Rahman Allah bila turun juga kepada semua. Ini keistimewaan yang disebutkan oleh Nabi SAW berkenaan dengan majlis zikir atau majlis ilmu. Wa rabbuka alamu bima fis samawati wal ardi wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyin ala ba'dhin wa ataina Dauda zabura. Tuhanmu lebih mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi, dan kami telah memuliakan kelebihan bagi sebahagian para nabi daripada sebahagian yang lain, dan kami berikan kepada Nabi Daud Zabur. Yani di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dua ayat yang nampaknya ada kontradiksi. Yang pertama, Allah berfirman, la nufarriqu baina ahadin min rusulih. Allah itu tidak membeza-bezakan salah seorang daripada rasul-rasulnya. Ayat yang lain Allah berfirman, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallamallahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Rasul-rasul itu kami bezakan, kelebihannya satu daripada yang lain. Ada di antara mereka yang diajak berbicara langsung oleh Allah seperti Nabi Musa. Ada di antara mereka yang diangkat darjat lebih oleh Allah Subhanahu wa taala seperti Nabi Muhammad SAW. Bagaimana kita nak memahami dua ayat? Yang satu mengatakan Allah tidak membezakan, yang satu mengatakan Allah membezakan. Ayat ini termasuk daripada ayat yang memberitahukan kalau Allah membezakan antara rasul dengan rasul yang lain. Ya kan? Katanya walaqad faddalna ba'dhan nabiyyina ala ba'd.
kami muliakan dengan kelebihan sebahagian dari Nabi daripada sebahagian Nabi yang lain. Jadi maksud daripada ayat pertama yang mengatakan bahwasanya Allah tidak membezakan para Nabi dan Rasul pada tugasan. Tugasan Nabi dan Rasul semua adalah menyampaikan. Tugasan Nabi dan Rasul tidak boleh menyembunyikan. Tugasan Nabi dan Rasul tidak menanggung beban atas perbuatan daripada umatnya. Itu sama. Tapi pada kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak sama. Allah membezakan Nabi Musa berbandingkan nabi-nabi yang lain. Allah bezakan ulul azmi daripada nabi-nabi yang lain. Allah bezakan 25 nabi daripada nabi-nabi yang tidak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Dan dalam hal ini yang dimuliakan oleh Allah daripada para anbiya adanya kelebihan-kelebihan tertentu yang dengannya dia lebih daripada yang lain. Ulul azmi lebih mulia daripada 20 nabi yang lain karena kesabarannya berhadapan dengan umatnya. Daripada ulul azmi yang 5 dimuliakan Rasulullah SAW karena yang paling berat berhadapan dengan dugaan daripada 5 nabi ini adalah Rasulullah SAW. Bebanan risalah dibawa oleh Nabi lebih berat daripada Nabi Musa. Nabi Musa kepada kaumnya sahaja Bani Israel. Nabi Muhammad kepada orang Arab dan orang Ajam. Nabi Musa di zamannya, Nabi Muhammad sepanjang zaman. Maka kemuliaan itu ada kepada Rasulullah SAW karena kedudukan dan martabat yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW. Dengan demikian kita memahami bahwa kemuliaan itu antara orang-orang yang beriman sama pada imannya, tapi tidak sama pada kemuliaannya di sisi Allah antara orang yang beriman. Orang beriman lebih mulia daripada yang tidak beriman. Orang yang berilmu daripada kalangan orang beriman lebih mulia daripada orang beriman yang tidak berilmu. Karena ilmu itu mengangkat darjat seseorang, karena ilmu itu mulia, maka dengannya seseorang akan menjadi mulia. Sahabat itu manusia, tabi'in manusia, kita juga manusia. Tapi kita tidak boleh menyamakan kalau saya sama dengan sahabat atau antum semua sama dengan sahabat. Karena manusia dan sama-sama beriman kepada baginda Rasulullah, tidak, mereka lebih mulia. Kan sama-sama beriman kepada Rasulullah SAW. Iya, tapi mata mereka tengok Nabi, nampak Nabi, kita tidak. Tabi'in sehebat-hebatnya tabi'in dalam ilmu dan ibadah tidak lebih mulia daripada sahabat walaupun tidak berilmu seperti para tabi'in. Dan kedudukan kemuliaan itu terletak pada sesuatu yang Allah muliakan, barulah dia akan mulia. Apa yang mulia? Ilmu. Berarti orang dengan ilmu kan mulia. Apa yang mulia? Bersahabat dengan Nabi, maka orang bersahabat dengan Nabi mulia. Apa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Ibadah. Berarti orang beribadah memiliki kemuliaan karena ibadahnya. Apa yang tak mulia di sisi Allah? Harta. Berarti harta bukan menjadi ukuran orang lebih mulia daripada orang lain karena hartanya atau pangkatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi pada masa yang sama orang yang ada kedudukan tertentu di dunia yang dimuliakan dalam ukuran keduniaan, maka kita kena muliakan juga, bukan karena dia mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, tapi karena dalam ukuran keduniaan dia dimuliakan. Orang berjawatan, adakah kita boleh kondem? Alah, sama, kita yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala yang paling bertakwa. Kemudian kalau datang ke tempat kita, duduk belakang sana, jangan maju depan. Kan satu hari baginda Rasulullah SAW didatangi oleh seorang sahabat namanya Jarir bin Abdullah. Jarir bin Abdullah. Kemudian ketika Jarir bin Abdullah datang, majelis ini sudah full. Maka Nabi toleh kanan, toleh kiri, ingin memberi isyarat supaya Jarir itu diberi ruang untuk duduk di hadapan. Secara adab majelis, yang datang lewat duduk di belakang. Tapi ketika itu Nabi
ingin memberitahukan bahwasanya ada beberapa pengecualian yang boleh mengedepankan orang walaupun datang lewat karena kedudukannya. Di saat tak ada yang paham, maka Nabi ambil selendang, kemudian dilemparkan kepada Jarir bin Abdullah. Duduklah kamu di atas selendangku ini. Layanan Nabi kepada Jarir bin Abdullah, ditangkap itu selendang dan dicium. Nah, semoga Allah memuliakan engkau wahai Rasulullah seperti engkau memuliakan aku. Mana dia akan duduk dengan selendangnya Rasulullah, dicium itu selendang. Selesai daripada itu ditanya kepada Rasulullah akan perbuatannya, maka Nabi bersabda, idza ja'akum karimu qaumin fa'akrimuh. Kalau orang itu mulia di kaumnya, datang kepada kamu, muliakan dia seperti mana ia mulia di kaumnya situ. Itu bahagian daripada PR, public relation, itu bahagian daripada adab yang diajar di dalam syariat, tanpa merendah, tanpa menjadikan orang itu lebih mulia daripada yang lain. Tidak. Di sisi Allah Subhanahu wa taala yang paling mulia adalah orang bertakwa, itu sudah jelas sekali. Tapi menempatkan orang tepat pada tempatnya, anzilun nasa manazilahum, tempatkan orang itu tepat pada tempatnya. Kaji sirah Nabi pada sikap dan akhlaknya kepada orang, supaya kita dapat belajar untuk menilai sikap kita terhadap orang melalui cara Nabi berinteraksi dengan orang lain. Allah taala alam bisawab. Rabbal alamin ya rahman ya rahim salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.